Так, босьт, жагӧникӧн баскыны. Вот, ме тэча этшӧма. Эстісь улдӧрсис тоже эшӧ буржыка босьтышт. Вон, местаын эшӧ. Ага, ага. Лок ну-ка сэтчӧ. Пырам ну-ка, видзӧтам. Унаджык пелялам сирсӧ. Сылӧтам, но ми нӧ капуста солалан локтӧ да, колӧ кадушкасӧ эта керны, малтны сирнас пыдӧссӧ. Он, видзӧт, мымда сирыс. Давай. Ӧкты. Вот, адззан, кытшӧм ыджыт этаэзӧн усялӧны. Ми не ылын оламӧ, вот километра мымда. Полесӧ вот токо прӧйдитан, кайыштан да сэтӧн и миян деревня мысыс и эм. Вот эсті эшӧ. Кӧззӧвӧй сир ӧктамӧ. Сирыс эта сія чорытжык, вот. А осинаэз вылын, ой, соснаэз вылын, колӧ шуны, соснаэз вылын эта живицаӧн шусьӧ, сія сэтшӧм небытик, вязкӧй. Вот, сійӧ няклялны-то он няклял, но час сійӧ ӧктыны-то оз туй, арнас сійӧ озӧ ӧктӧ, сійӧ только ӧктӧны тулыснас, кӧр мунӧ сокодвижение, сэк сійӧ и ӧктӧны. Обычно кыдз бы сія повреждённӧй пуэз вылын. Или делянкаэз отводят, визираэз зачешут. Или кытӧнкӧ, но, деревня дынын кинкӧ черӧн тяпнитыштас или ул чегӧтыштас. Вот сэтӧн сія и петӧ. Всё равно любой пу сія ассис ранаэсӧ лечитӧ и лечӧ сирсӧ, как бы затягивается. Мама менам кӧркӧ вӧрын сучкорубӧн уджаліс, дак сія тоже шуч и шуч тоже ваяліс этӧ сирсӧ, но вот ми сысянь и тӧдамӧ, мамасянь да баббезсянь да. Сійӧ няклялӧны, дак нія и пиннезнысӧ весӧтӧны, и сія ӧддьӧн бӧра лечебнӧй эта сирыс. Но эта вот папалӧ колӧ тшӧктыны, мыйкӧ сылӧн ӧмыс висьӧ, сё шуӧ менам эта. Стоматит да стоматит, вот медся сійӧ стоматитсӧ сійӧн эта керӧ, лечитӧ. Сія пӧ ӧддьӧн бур. Эта сирыс бура пӧ лечитӧ, сія кыдз антибактериальнӧй средство. И кыдз антисептическӧй мунӧ, да и обезболивающӧй шуӧны. Ежели нямлялӧны, дак сійӧ колӧ вот вежа, свежая, кыдз бы сія небытжык петӧ. Вот. А ежели быдӧс ӧктыны гӧрдӧ, чорытӧ, сія чорыт петӧ сирыс. Колӧ вежӧ, кыдз смола, сія вот этшӧмыс, басӧк петӧ. Вот бӧра миян час работа лоас, ми нӧ локтім вӧрӧ не весь, но пойдём. Эстӧн, видзӧт, абу осинаыс вылын арнас ӧддьӧн ту. Мымда бы кадыс эз чулав, пу сирлӧн доныс оз ӧш. Сир морт понда бур отсӧт. Быдлаын. Сійӧ отир эшӧ шуӧны живица. И уна веккез сьӧрна шедтӧны да заптӧны сирсӧ веськӧтчӧм и удж понда. Одзжык вӧрын уджаліссез заптылісӧ сирсӧ заводдэз понда. Уджаліс производство. Отир тыртісӧ сир ӧктӧм сьӧрті ыджыт планнэз. Шедтісӧ сійӧ крепыт пуэз вылісь и ыджыт объёммезӧн ыстывлісӧ заводдэзӧ. Ӧні дзир мукӧдыс кужӧны ӧктыны бур продукт и тӧдӧны сылісь ыджыт дон. Эта тазсӧ пуктӧны сійӧн, чтобы марляна сэтчӧ сирсӧ кӧр ме понда пуктыны, вот, чтоб сія сэтчин эз усь. Сія пондас сылны и пондас сэтчин лэччисьны эта сирыс. Вот. Клеточкаӧн колӧ тэчны баскӧ, ага. Мый нӧ, чтоб колассэз ӧтяс сирыс лэччисис. Кисьтам марля вылӧ, это, кодӧ вайимӧ чуманоккесис, сейчас кисьтам этчӧ. Вот. Баскӧ. Вот это кисьтам. Вот, кӧркӧ миян баббезӧ этадз и керлісӧ, сирсӧ сылӧтасӧ. Вот. Сійӧ сирсӧ мийӧ няклялімӧ. Ой, челядьнас ӧддьӧн няклялімӧ. Но да и эта, вон, ӧтиклаӧ, мӧдиклаӧ мыйкӧ. Вот внукӧ локтас, и ме сылӧ сійӧ сета, эта мед няклялӧ жвачка туйӧ. Но висьтала ме сылӧ: давай, Сашик, эта кер, жвакуйт. Сейчас, ну-ка, горӧс видзӧтамӧ. Мый миян горным. Вот. Горӧ как раз только горным миян. Босьтамӧ эта горничоксӧ. И этчӧ жӧгӧникӧн сюйыштамӧ. Так. Ну, давай, бӧра сир. Сыл. Курпи. Но. Колӧ сійӧ лӧсьӧтны. Саша, поди пыдӧссӧ сэтчинсянь малтамӧ, вот этысянь, ага. Вот этысянь малтны. Ну, давай сэтысянь. Залить колӧ. Зальём, но сэтысянь. Чтоб сія эз виял. Сирыс составӧ пырӧ эфирнӧй масла пырӧны, пырӧ сэтчӧ и спирт, пырӧ эта воск. И вот именно воскыссянь сія лоӧ кыдз бы вроде бы эта, ну, сэтшӧм вяжущӧй. Но шыннэз малтлісӧ, керлісӧ этна пыжжез, кӧркӧ сё шуисӧ, осиновӧй пыжок пӧ керасӧ, но и сійӧн гудроннэз жӧ эз вӧлӧ, сійӧн малтылісӧ. Дёготь одзжык тоже заготавливали деревняэзас, сійӧ берестаись. Вот. Сійӧ дёготьсӧ да сирсӧ ӧтлаын сорасӧ. Вот. Сія кыдз бы лоӧ вязкӧй, сэтшӧм, ну, кыдз бы нюжала. И сійӧн вот и как раз и шеллесӧ быдӧс, и пыжжезын шеллесӧ заделывали, чтобы эз виял, и шыннэсӧ малтылісӧ, ну. Сейчас. Кыскам сэсся. Видзӧтам, мый миян сэтчин. Кыдз сыліс сирным. Дукыс овес керкуня. Сирыс. Так, сейчас ми этӧ босьтамӧ. Ой, кытшӧм чӧскыт дукыс. Ӧддьӧн сейчас сир дук, чӧскыт дук. Ӧддьӧн. Сейчас этна ляпкисӧ марлянас убирайтамӧ. Вот это кизерик, да? А вот сэтчин улдорас кизерик, вот улдорас вон. Этадз колӧ бергӧтлыны. Сія шеляс быдӧс пырас жӧгӧникӧн. Ну, дак тэ. И мый бурсӧ сія керӧ? А тайӧсӧ тупкалас быдӧс. И сэсся виявны-то оз понды. Оз понды. Басӧка петіс. Лякаліс. Вот, лякаліс. Тайӧсӧ. Ну, так бӧра подлатали. Что тай шуӧны? Живица пӧ везде пӧ пригодится для всего. И сирсӧ няклялны эшӧ керамӧ. И сія комокӧн кынмалас этӧн ваас. Вот, и сійӧ пондас туйны няклялны. Всё равно старайтчан, что босьтны естественнӧйсӧ, вот именно не искусственнӧйсӧ, не жвачкасӧ, например, но вот мися всё равно и сысянь и польза, и лечитчан, и сёян. Пешлам. Кыдз нӧ кӧ миян сирыс артмис. Ну, на, Саша, чегӧтышт. Кусочек. Вот ӧддьӧн бур. Но сійӧ унанас он някляв. Сійӧ невнаӧн колӧ сійӧ няклявны. Ӧм мыдзӧ. Сэсся ӧм мыдзӧ, но потому что сія всё равно чорытӧв. Но и это. Но зато сія бура весӧтӧ пиннез. Канифоль — это продукция живицы, то есть сосновой смолы, которая добывается путём подсочки сосны. В дальнейшем живица перерабатывается, с нее выделяется скипидар, и, естественно, получается и канифоль. Она вон паяется. Без нее олово, конечно, не припаяешь. А это, видите, олово припаивается сюда. Ну да, ее добывали, но это было до 80-го года, 77-е года. Тогда еще добывали, подсаживая деревья, сосну в основном, спелую и перестойную. Ее положено было по правилам подсаживать только за 10 лет, 5-10 лет до рубки. Потом она вырубалась. И, естественно, перерабатывалась. Точнее, у нас она сплавлялась потребителям, эта сосна. А живица отправлялась в Пермь на дальнейшую переработку. А когда ее подсочишь, дерево, она вытекает. Где-то с каждого дерева получаем 1-2 килограмма при подсочке. Занимался этим лесхоз. Но давно уже, лет 40 тому назад. В воронке собирали, потом складывали в бочки. Технология несложная. Специальным устройством, которое наносили надрезы, так скажем, то есть бороздки на дереве. Их наносишь с двух сторон, где-то 15-20 бороздок, и посередине бороздка. А под середине, под бороздку ставишь вороночку, ну, грамм на 150, как на стакан. Живица, она, в общем-то, антисептик своего рода, может заживлять, помогает заживлять раны, порезы, гнойники, ожоги, ну и прочее. Человек просто ее собирает, потому что все равно живица в народном хозяйстве нужна. Округись лесхоззэзын ӧні озӧ ни шедтӧ сир, но этасянь сылӧн польза оз чин, сія сідзжӧ ёна колӧ хозяйствоын и вермас отсавны веськӧтны уна шогӧттэз. Гажа и басӧк посёлокын Сосновка олӧ кужись киа мастер, сія керӧ пуись басӧк торрез. Косинскӧй районісь Николай Велесов дынӧ талун ми локтім тӧдсасьны. Бур лун. Здравствуйте, здравствуйте, с приездом. Спасибо. Кыдз доехали? Бура. Хорошо, проходите. Пырӧ. Видзӧтамӧ бы тіянлісь ремесло, кыдз уджалатӧ. Обязательно, быдӧс мыччала. Этим ремеслом занялся школаын. Преподавал ме сэки, вӧлі учителем трудового обучения Сосновской школаын. И меным киам шедіс книга «Деревянное зодчество». «Русское деревянное зодчество». Сэтчин, значит, вӧлісӧ изображения церквей, Кижский погост, в общем, строительство. Ну и ме аслым ассим юалі: верма ли ме сэтшӧмсӧ керны? Ну, начал с маленького, с избушечек на курьих ножках, часовенки. Потом ме кери ыджыт изображение, ыджыт объект, это Кижскӧй погостісь сія церковьыс, церковь Преображения. Это Архангельская область. Ачым ме сэтчин эг вӧв, но просто по изображению, по фотографии. Дедовская технология, сія кыдз сруббесӧ лэбтывлісӧ одзжык, сія технология сохранилась до сих пор. Менам деда вӧлі ӧддьӧн мастеровӧй, Степан деда. Да и в старину, наверно, редкӧй семьяын эз вӧв плотник, столяр, быдӧс жӧ вӧлі деревяннӧй. Деда менам и керкуэз лэбтывлісӧ, помеччез керлісӧ ачыттан, стариккес висьтасьывлісӧ. Деревняыс одзжык без такого ремесла не обходилась. Всё равно жизнь заставляла. Вайисӧ фотография, и вот по этой фотографии, в общем, ме уменьшенная копия хочу керны. И вот первый рядсӧ ме пондӧті. Как бы обвязка сія пондӧтчис. Эстӧн работаыс эм эшӧ. Деревняас абу, а отирыс кольччисӧ, нылӧн память. Ну, постараемся внешний облик сохранить, как бы. Потом архитектурные особенности эстӧн эмӧсь тоже вот. Допустим, кыдз колоколенкаӧс велдӧрны, эта шпилёкыс керӧма крестнас, православнӧй крестнас, сійӧ колӧ тоже. Масштаб уменьшения примерно применяешь, и всё. Вот эстӧн даже можно видзӧтны, что вот ыбӧсыс эстӧн, вот. Ыбӧсыс обычно метр ширина. Эстӧн метр с лишним, эстӧн метр с лишним. По пропорциям менам сія и лоӧ, вот эстӧн чуть меньше. Посӧдзыс абу эстӧн, но вот этна пуэс мыччалӧны, что посӧдзыс вӧлӧма, крышаыс вот этшӧм двускатнӧй. Ступенькаэс сохранились, сійӧ тоже восстановить недыр. А с тыльной стороны отдельная фотография эм. Поэтому проблем нету. Вот такими вот движениями зачищаем Наждачку берём сначала крупную, крупнозернистую, затем мелкозернистую для окончательной доводки. Вот. Тут есть одна тонкость. Вот волокна древесины идут. Надо перпендикулярно им резать. Так быстрее и как бы древесина лучше режется. Опа. И садим на клей. Технология очень простая, ӧддьӧн простӧй. То есть первый ряд, как обычно при строительстве, вот первый ряд пуктыся. Вот первый ряд. И всё, вот, пожалуйста, паззэз пазуешь резеццэзӧн и укладываешь. Вот эстӧн буржык лоас, наверное, мыччалнытӧ. Ме ог кер эстӧн паззэсӧ, вот эстӧн должен паз лоны. При строительстве. Вот эстӧн выгребается паз, пуас. Но ме сійӧ ог кер. Почему? Потому что сійӧ колӧ специальный инструмент кутшӧмкӧ. И ме сійӧ не использую. А заготовочка такой длины, нія ӧддьӧн прекрасно бура укладываются, и щелис эстӧн между срубом оз кольччы. Вот эшӧ ме изготовляю этшӧм теремоккез. Сказочный теремок по мотивам русских сказок. Без Бабы Яги, правда. Всё деревянное. Лапки, ступа, метёлка и то деревянная. Собирается из отдельных деталей. Вот нижняя часть, сія фундамент. Но ме сійӧ тоже кери пуовӧя. Почему? Потому что камень и другой материал неприемлем в этом случае. Вот. Ну, а керӧма сія под вид фундамента, как говорится, внешний вид сылӧн кыдз фундаментлӧн. А пуовӧй. Оконнӧй проёммесӧ коляла ме нійӧ, сначала не отделываю, отдельно изготовляю вот этна рамкаэсӧ, рамочкаэсӧ. Обналичка, быдӧс вручную. Куполлэсӧ ме нійӧ вытачиваю станок вылын. По деревообработке станок. А эстӧн резьба, обычная резьба, геометрическая. Верх съёмный. Вот, снимаем ме сійӧ. Пытшкас иконостас лоас. Эстӧн прихожаяс иконаэз лоасӧ. Вот эстӧн. И эстӧн проходас иконаэз. И молельная комната вот эстӧн с православным крестом. Этія вичкуыс сія Соликамская, Богоявления. Церковь Богоявления. Примерная копия. Сылӧн рӧмыс немножко мӧдкодь, мыля сідз? А сія важсянь сія пӧрисьмис. Сылӧ лет, наверное, уже 7. 7, может, даже 8. Ме бы шуи, сія даже выглядит богаче, чем свежӧйес, уджжес. Да, пуыс сія пӧрисьмӧ. Пуыс пӧрисьмӧ и приобретает сэтшӧм необычный цвет, оттенок сэтшӧм. Всё равно, хоть и солнечные лучи не попадают, светыс ӧддьӧн оз сідз сы вылӧ, но пуыс пӧрисьмӧ ачыс, само по себе. Это тіян одна из первых крупных работ? Нет, это, наверное, ог тӧд, даже по счёту ог кужӧ висьтавны кутшӧм, но кытӧнкӧ шӧрас. Ну, нія быдӧс донаӧсь, потому что пока церковсӧ керан, сія кыдз бы в работе, абу жаль. Ну, кыдз к концу завершения работы подходит, как говорится, всё, уже жальжык. А уже кор отделкасӧ керан, сэк совсем жаль. И вузавны неохота. Кыдз бы прикипает всё.